Jamais. Azul fell-awen. Azul fell-awen a Leqbayel anda ma tellam. Azul akk d aḥmayan. Bienvenue dans le chat en direct. Veuillez prendre les mesures appropriées pour protéger votre vie privée et respecter notre règlement de la communauté. Voilà, atan ihi, on va respecter la vie privée. D'accord. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid aɣ-d-ittabaɛen. Aql-aɣ-id, nuɣal-d akken i ciṭiṭuḥ kan akkagi. Ttesyiɣ ay atmaten ad ṭṭfeɣ la chaîne 2. Ad ṭṭfeɣ la chaîne 2 dagi. Gummaɣ. Asmi lliɣ di Wehran, pourtant 400 kilomètres i yellan. Mcriya, Wehran, akk ruḥ Ɛin Ṣefra, akk ttawaḍeɣ ama 2000 kilomètres tikwal. Ttaṭṭafeɣ-d akka ciṭuḥ la chaîne 2, selleɣ-as. Imagine-toi, 2000, 3000 kilomètres, selleɣ i la chaîne 2. Dagi di Fransa, juste à côté, hein. Juste à côté, ɛerḍeɣ ad ṭṭfeɣ la chaîne 2, ulac. D'ailleurs, rẓeɣ akk le poste-agi, syiɣ akk, ddawareɣ akk lliɣ, nɛas ad ṭṭfeɣ akk, si zik ḥemmleɣ la chaîne 2, nekkini. Ḥemmleɣ-tt, d'ailleurs, ttaliɣ-d si zik, aṭas i yi-ssnen di la chaîne 2. Ttaliɣ-d akkagi ar ɣur-sen, ttqeṣṣir deg yiḍ, ɣef 11, ɣef 12 deg yiḍ. Ttaliɣ, ttakeɣ-d ṛṛay-iw, akk aṭas i yi-ḥemmlen, Bujemɛa Rabaḥ, Kamal Uqara, akk la clique, akk lliɣ. Ad slimeɣ akk fell-asen, ma mazal-iten ur mmuten ara, parce que ça fait longtemps nekkini ur ẓriɣ ara. Donc, sya, sya, ulac, ula d tirgelbis-agi armi dégoûté, dégoûté deg. Bon, maɛlic, sya ad ṭṭfeɣ la chaîne 2 ulac, même TV4 teḥqer, ma ttaṭṭafeɣ-tt. Akka, ur ẓriɣ ara acuɣer, parce que yezmer ḥal nekk d aqbayli, neɣ yezmer ḥal nekk d aɛrab, puisque gummaɣ ad tt-id-ṭṭfeɣ. Maɛlic. Ẓer la lumière-agi ma telha, neɣ ad beddleɣ tayeḍ. Hop. Tagi tettban-d un peu. Ah, telha la lumière-agi. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Berka ad nehḍer akka ciṭiṭuḥ akk ɣef tmurt taqbaylit, ay atmaten. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ acuɣer, mačči am ass am yiḍelli, mi d-mmektaɣ zik-nni. Mecḥal berdan d-mmektiɣ zik-nni, je parle bien sûr de la nature, tmurt taqbaylit. Akkagi tella, akka, anda akka ttruḥuɣ nekkini, d tamurt taqbaylit. Kulci yella. Asifen, iɣeẓran, tettxeẓẓreḍ akkagi tizemrin, ttjur, lɣaba. Surtout, surtout, mi ara tesreḍ akken akk yefrax. Ma tettwaliḍ ilfan. Zik-nni nkes, à chaque fois tabaɛen-aɣ-d yilfan, neɣ ntabaɛ-iten. Ça dépend. Mais nesɛedday ussan, ulac d acu ɣ-d-tefka ara la nature. Donc, nniɣ-as mačči am ass am yiḍelli, mi d-mmektaɣ zik-nni. A terwi yak, a terwi ziɣ tebberwi, yedderɣel ɣas yettwali. Mi ara k-sserɣen tazemmurt, ur tmeyyzeḍ ara, ur txemmeḍ ara, ur k-id-tuqiɛ ara. Mi ara k-awin mmi-k, yelli-k ar lḥebs. Pour moi, tedreɣleḍ, tettwaliḍ mi tedreɣleḍ. Yif-ik uderɣal-nni, win ameqqar iban, ad tuciḍ la pension. I kečč acu ad tuciḍ? Ḥaca lhemm, lḥif. Ah, tzemreḍ même pas ad d-tneṭqeḍ, tsetḥiḍ ad tettneḥcameḍ, ad ddmen yelli-k, ad ddmen inat. Ah, d tilawin kan ad d-ttruḥunt tura gar iberdan-nneɣ ad heddrent, si zik. Sliɣ-as i yiwen umjahed ass-agi ihder-d ciṭuḥ ɣef tlawin-nneɣ zik, ttruḥun ttawin tilawin bac imjuhad ad d-rrun din. Llan wigad yesɛan l'occasion, sserwalen tiwaculin-nsen, wa ar xwali-s, wa anda yebɛed. D'ailleurs, c'est pour ça que ttbeddilen aṭas n lɣaci, ad k-yini nekkini n taddart flan, netta xaṭi, parce que yerwel, yesserwel-it baba-s ɣef Iṛumyen. Donc, voilà, il y a beaucoup de choses i iḍerrun akka tura, d ayen kan i ɣ-d-mazal. Tella yiwet n lḥaǧa diɣen takit, ilaq ad nẓer alɣem di la Kabylie. Alɣem di la Kabylie. Alɣem di la Kabylie, rɣant akk tzemrin-nni. Ah, bien sûr. Ma yella tesḍaceḍ, qqaren akk tesḍaceḍ. Tu as fait fuir. Ṣṣut-nni n weɣyul i k-yebnan axxam. Ṣṣut-nni n weqjun i k-yettɛassan axxam-ik ɣef wuccanen. Ṣṣut-nni n yuzaḍ, ma sqaqayen akkenni. Parce que mebla ayaziḍ, xas tesɛiḍ tiyuzaḍ, ulac timellalin. C'est grâce uyaziḍ, la fécondation tettwaxdam akkagi, ur tezmireḍ ad tesɛuḍ tiyuzaḍ weḥd-sent ad k-ǧǧent timellalin. Ma ulac ayaziḍ, ulac timellalin. Bon, tura nulfant-d les couveuses, tout ça, winna, nekkni zik-nni, c'est pas naturel. Nekkni nḥemmel bio. Si zik bio nsett. Anda yella leḥcic-nni-nneɣ irkelli azegzaw? Ulac-it. Ulac ur d-yeqqimen. La Kabylie terɣa. Anwa yerɣan? Mačči ala tizemrin. Ula, bien sûr. Aṭas n leḥwayeǧ i yerɣan. Rɣan yexxamen, rɣan tlawin, rɣan igerdan. Sont capables ziɣen, zemren. Zemren. D acu ara xedmeḍ? Nettwaḥqer, neɣ ala? D alɣem i d-ikecmen tamurt taqbaylit, iddiṭrwi-tt akk. Alɣem, c'est normal, yettɛassi ṣṣeḥra, isett aṣebbaylu, isett ḥlafa, lḥelfa, ur yezmir ad yečč ḥlafa ulɣem. Ur yezmir ad yečč tasulla, c'est normal, ilaq ad terɣ akk la Kabylie, ad tuɣal d ṣṣeḥra, ad d-kecmen ileɣman-nsen. Le rêve-nsen, ad ẓẓun ttmer i tmurt taqbaylit, ur ku-yettaɣ ara, ur ku ad tafgem. Lklima n ṣṣeḥra weḥd-s, lklima n tmurt taqbaylit weḥd-s. Ah, twalaḍ acḥal ẓẓan bac ad rren tamurt taqbaylit d taɛerbubt. Ahe, même Lezzayer-inna, a sidi, ẓẓan akk ttjur n ttmer, ẓẓan akk, ahe, ala. Srewtet, srewtet. S ttjur n ttmer ay terreḍ aɛrab. Ur tezmireḍ ara. Ggugmen i merra lɣaci. Ḥaca imiɛruf-nni. Wellah ar ḥaca win i iheddren. Akk ssusmen akk. Ggugmen i merra lɣaci, ḥaca imiɛruf-nni. Di lǧameɛ ziɣ yedduri. Ay yettraǧu nnɛac-nni, ma tessnem acu d nnɛac. Win akken i terfdem ay Iqbayliyen, akken ara yemmet yiwen ad tẓedmem, tuɣac-nwen ttuɣalent les haut-parleurs. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ba, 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 ba. Abla Rebbi, a lukan deg haut-parleur, a lukan ad kksen les haut-parleurs, ad ttɛeggiḍen deg haut-parleur, ar d kunwi ad ṣṣut-nwen, ẓriɣ yemmut yiwen i lqahra, lliɣ deg Ɛeẓẓug ur sliɣ-asen-id. Lliɣ di Micli, yemmut yiwen deg At Wasif, sliɣ-asen-id. Ya ddin Rebbi, Muḥemmed, mi ara yemmet wabɛaḍ, tuɣalem akk les haut-parleurs. Wa akken ttɛeggiḍen, ur tettamneḍ ara akk. La ilaha illallah, Muḥemmed. Ba, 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 s leɛqel kan, s leɛqel. Qqaren a Ṛebbi deg wul i yella, a Ṛebbi ur ttdiṛunji ara, a Ṛebbi akka yeẓra kullec, yesla, ad tuɣalem ɣer Ṛebbi, ma tesɛiḍ haut-parleur s taɣect-nwen. C'est incroyable. A lɣaci! Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ ɣef lɣaci-agi. Yella yiwen qqaren-as Muḥemmed. Yettwassen mliḥ i leqhawi. Yella yiwen umɛellem ur yesɛi ara aṭas lɣaci. Yesla-yas, iruḥ ar ɣur-s, yenna-yas, ad k-rnuɣ ciṭuḥ iṣurdiyen, ruḥ-d ad txedmeḍ ɣur-i. Muḥemmed-agi yeḥṛec. Politique, ssiɛqa, la gentillesse, askiddeb, taḥraymit, kullec, kullec, pourvu ad d-yawi lɣaci. Mbeɛd, lqahwa-agi yefreḥ i tella, a sidi. Slan akk lɣaci. Muḥemmed atan i lqahwa yefreḥ. Ruḥen-d partout, deg Iɛeẓẓugen, i Lqahra, ruḥen-d i Lhemri, deg Imalusen, Ssuq Lḥedd, deg Wiẓar, ẓedmen-d akk, i Tmizar, deg winat, deg Iɛekkuren, ẓriɣ partout, ruḥen-d, même di Cɛufa, Tala n Ẓawec, ddin Ṛebbi deg Mzizwu, deg Gendun, ruḥen-d akk. Lqahwa teččur. Amɛellem-nni yewweḍ-d igari, tak, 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 yessexsi amutur, ixẓer akka lqahwa-ines. Ah, tuɣal-it-id terwiḥt. Yagad Ṛebbi, zik ma ad d-iruḥ ad d-yaf Ḥmed Aberkan, yiwen mmi-s ɛemmi akkenni, yiwen n lǧar, yiwen n lɛebd iminu, yerna ur ntess ara, parce que ur nesɛi ara, ur ntess ara. Ala lkas n waman, akka. Yefreḥ. Dɣa yewweḍ, ini-as: "Wala Muḥemmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a sidi." Ini-as: "Amek, ça va, la caisse-nni?" Ini-as: "La caisse." Ini-as: "Lqahwa teččur, lɣaci ulac." Fehmeɣ? Daɣen netta, tamurt taqbaylit akka. Ah. Allah ar akka. Aḥlil. Ulac i la caisse-nni, dayen, tekfa. La caisse, c'est-à-dire, daxel-agi. Imi tennam di lǧameɛ ziɣ yedduri imiɛruf-nni. Nehḍer-d ɣef ulɣem. Mazal imiɛruf. Imiɛruf-agi tesɛam-t akk di taddart. Ulac ur nesɛi ara yiwen imiɛruf di taddart. Imiɛruf-agi, aytmaten, yesɛa yiwet tqejjart d tamecṭuḥt, yiwet d tameqqrant. Donc, mi ara yers akka ɣef lḥiḍ n wabɛaḍ, d'ailleurs qqaren-ak, ssexlaɛen-aɣ akk zik-nni, mi ten-nenɣa akk imiɛrufen-agi, en voie de disparition, iɛerbuben-agi neɣ inselmen-agi, imiɛruf mi iruḥ-d ar uxxam-ik, ad yemmet baba-k, ad temmet yemma-k, a sidi, d'ailleurs cfiɣ nekk, ma nsel imiɛruf, ad nettergigi anwa yewten d amezwaru, ur mmuten ara akk, wacu akk yemmuten akk? Arraw n leḥram inselmen-agi. Yesɛa yiwet tqejjart d tamecṭuḥt, yiwet d tameqqrant. Donc, ma ixezzer tamecṭuḥt-nni, ad iɛeggeḍ. Ẓer amek akken yettɛeggiḍ. Ma ixezzer tameqqrant-nni, ad yessusem. Daɣen netta, imiɛruf-agi, ma ixezzer ar ddewla, CCP. Wa kečč d aɛrab! Wa kečč d aɛrab! Ah? Akka, imiɛruf-nni, atan toujours daxel n lǧameɛ, yettraǧu, yettɛenni ad temmet teqbaylit-nni. Eh oui. Acu neqqar nekkni après? Neqqar ṣaḥa di Ṛebbi. Zik nḥemmel ad nezhu. Zik nḥemmel ad nezhu. Ad neḍs. Ad necḍeḥ, ṭanṭar, baq rbaq. Tura ulac. D leḥram. La yaǧuz. Ur tceṭṭḥeḍ, ur tettɣenniḍ, ulac akk. Ad teqqimeḍ akka, ama di tmeɣra, ama di mḥadra anda tettfiqeḍ. Walu, rien du tout. Ah, d Lqur'an Lkarim, neɣ? Am Lqur'an Lkarim, ih, ḥaca leḥzen, d lḥif, d ṭṭlam, d aya. Amek akka ddunit, ddunit, agad Ṛebbi, ddunit yella deg-s kullec. Neɣ xaṭi, ddunit tura, elle est complète, teččur d Lqur'an Lkarim. Ddunit-ik a Ḥmed Aberkan, d Lqur'an Lkarim. D leḥzen kan ad tettwaliḍ. D aya. Lǧennet, laxert, Allahu Akbar, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, inna ilayhi raǧiɛun. Ma din akk, ulac, yekfa lfilm. Aw. Tiɣratin-nni, ulac tiɣratin-nni, ha, ad tɛawdeḍ-t-id ad d-. Rien. Ah, ya ddin n Ṛebbi. Lukan neẓra kan profiti zik-nni. Aḥeqq Ṛebbi, lukan neẓra. Eh oui. Nettɣanef i zzhu. Ad nettɣanef i zzhu. Ad nettraǧu leḥzen, lḥif, lmizirya, ṭṭlam. Ah, bezzaf. Ilaq ad tewweḍ yiwet lḥaǧa ar tmurt taqbaylit. Ay ack-itt. Ẓer nutni kullec masculin. Iruḥ-d Monsieur Ḥalal. Ar tmurt taqbaylit, iruḥ-d Monsieur Ḥalal. Donc, ur s-ttarra ara wa, ilaq alamma ccreɛ Allah, ḥekm Allah, neɣ mulac, mačči, ba, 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 ba. Xeẓẓer tura ay atmaten, tafunast meskint. Ha? Tt-id-iṛebbi yiwen, ad tesɛu aɛejmi, ad t-issečč acḥal, mbeɛd bac ad t-izzenz, ad d-iruḥ mmi-s n lḥaram s uqendur. Ha? Ad yawi deg-s lmeṣruf, ḥalal neɣ mačči ḥalal, ḥaram neɣ mačči ḥaram. Ḥercen, ha? Ccah deg-neɣ, awer nekk. Aw yerna ad tẓer. Ḥalal-agi tebɛet-id lḥaram, ha? Ḥalal-agi d mmi-s n lḥaram, fini. Ayɣer dagi di Fransa, par exemple, tafeḍ rrayon ḥalal, nehar d yiwet d aksum-nni n Rangis. Akk, kifkif-it akk. Ha? Neɣ tceɛl takasiṭ n Leqran daxel ubaṭwar. Tceɛl takasiṭ n Leqran daxel ubaṭwar, d ḥalal. C'est pas possible, ça. Acu tessiɛeq-agi? Safi, d ameddakel n leḥram wagi. Ḥalal-agi sɛan am leḥram. Ah, yedda-d akked leḥram, c'est normal. Nekk wellah ma ɛeqleɣ anwi d wa, anwi d wihin. Ttessaɣ-ten akk. Ur d-uqeɛ ara. Yeɛreq leḥsab-nni. Wellah ar ttmuhuɣ tura. Ad ttmuhuɣ am tixsi. Ay aqbayli, ayɣer ara tuɣaleḍ d ixsi? Ayɣer ara tuɣaleḍ d tixsi? Agad Ṛebbi. Ili-k d aɣyul, meqqar ad tebnuḍ axxam-ik. Ili-k d aqjun, ad tḥerzeḍ axxam-ik. Ad tdifundiḍ axxam-ik. Ay aqbayli, uɣal ar laṣel-ik. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.